Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara hari ini, ini mie-nya udah selesai. Cabenya udah ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Sapan pertama buat kalian. Bismillah. Enak banget. Enak. Enak banget guys. Kalau nggak sama nasi nggak enak. Aku banget ini. Enak banget. Nggak pedes sih, biasa. Kalau bagiku kan pedes kalau kayak gini. Mama, kalau ada anak gitu aku tawarin makan, mari makan, mari makan. Kayak enak masak makan gak nawarin ya guys ya. Mantap, enak banget guys. Awas. Rasa bata jok get-get loh.
Buat kalian yang nggak suka makan pedas, jangan ya guys ya, nanti takutnya ada sakit asam lambung atau ma itu jangan, bahaya banget. Mending yang ideal aja, karena kalau ini bagiku tuh udah pedas, tapi kalau bagi aku sih enggak. Kalau bagi yang pencinta pedas ya biasa, kalau bagi yang enggak suka pedas, pedas banget. Terus alhamdulillah, bye bye.